Ya Kiogoro kobwatekana neng'ana eria engete amakweri, nigo bono enka y'omokoro Kiogoro etigarete koba nogoichana na ogokumia maega y'omosubati bw'enka eyio kororekana gosira obogima bwaye, oyio bono obete gakorwara ase egeka keramete ase ensemo ya Nairobi. Maega y'ogokwa kwaye nigo bono baroberetie bache komoenia ase enka yaye ase konya asogete na gotwara abana babere ime ya Kiogoro ase korende enka y'omosubati baimogetie omobere oyio na koyoira ase enka yabo. Egento kerete obotukanu obonene ase enka eyio nonya nabo yaimogetie egetambokero na kobwatia omobere bw'omosubati oyio korwa sobo, nonya nabo magega y'okong'usana na ogotindi omobere oyio nigo obete gokogachwa ase engendu ya Lenmek rituko ria igoro marogoba. Naboigo nigo omoerio oyo omobere oyio otindekwa ase enka ye chinsemo chia Kiogoro chinsa chikomi chia bono marogoba. Magega y'okong'usana na ogotindi nonya nabo nigo abana b'omosubati oyio babiswa nenka y'omosubati na koirwa ase ensemo eria ya Nairobi oroboti orwo ase enchera y'oboime. Ime ya Kiogoro. Ebunge ye Nyaribari Chache, Ekaunti ya Kisii. Omosubati Beatrice Kerubo oyio osirera ime y'omochie o Nairobi magega y'okorwara ase egeka egeke na gosira obogima bwaye, Nigo eamate yaye yaroberie emeroberio y'okomoenia ase enka yaye, magega y'ogotiga amagega abana babere amo nomogaka oye. Goika ogokwa kwaye konyora atarakanerwa chiombe ase omogaka oye amo neamate, babete bakweroberia na komoakanera chiombe kare enkendu magega y'ogokwa, erio banyore obosibore bw'ogochia komoenia. Eng'ana yaikeranetie boikeranu na goakana chiombe gochia ase enka y'omosubati. Rende bakaigwana, ekero baigwana rende bakareta eriboro, bagateba omosubati oyio osire, bono rende naki ngokora. Bono ekero baigwana, bagateba mbagotuguta omosubati oyo bosa, ntakaneti, ntakaneti ng'ombe. Bono mbachangete, bakaira chibesa tari ng'ombe, bakaira elifu ishirini na tano, rikobi ria ng'ombe, omwana oyio akane, naende arete abana. Omobere maega yokorusigwa ase engendu ya Nairobi abwo igoro marogoba Nigo eamate ya nyagosira yerete omobere sobo, ribaga bare koira omobere ase nyagosira konya asogete. Eng'ana yeretete riberera ritindi, na koirera enka y'omosacha kobwatia omobere oyio, aase babwateranete amo nabanyanyimbo, goika ase obo omosubati na korusia omobere oyio, aase banywereraneti na konyogacha ase engendu ya Lenmek. Naende igoro tokaganya bokaira, bakagenda Masauri, bagakomboa chigari, baganyete baria banyagoaka ng'aki twaikire Keroka, twaikire Keumbu, twaikire Masauri. Bakareta eriboti mogoroba saa ine, saa tano, ng'a omobere oetigwe igare. Tokaruga iga tokagenda tokabaura omobere, tokagenda togasoa polisi, tokabwata omobere tokaira mochari. Nonya nabo emambia ya rero maega y'okorema oboina, erio bachie koiyia omobere korwa ensemo ya Nelmeka abwo ase ogachire, nigo okong'usana kwaenekigwa ase enyagetari eyio, maega y'enka y'omosubati, gekoragwa nomomura omwabo omonene, kwanga korwa evalio permit. Omomura omwabo bamenyete nere Nairobi, nere okanete ng'a tabasa gocha ng'a amotindeke sobo. Naende togateba otagotindekwa sobo, abana baito baroo, na omosubati ntwamwanchete, naende na oyoito. Maega y'okong'usanana ase eke egetambe korwa chinsa ikomi na ibere chia mambia goika chinsa kianda chia bono marogoba, nigo omoerio oye bancherwa na koigwa omobere oyio, abwo ase banyorete ase enka y'omogaka ase omosubati oyio konya asogete erio gocha koyoenia. Nonya nabo nigo abande banyagosira babiswa na gotamigwa gochia Nairobi. Bono bono mambia baimoka, twachete gotusa omobere igoro, bono mambia baimoka, batama, batwereria ebinto bia amasakara aywo aye ya Nairobi, batama na abana, intwe twaretire omobere korwa ororo, okong'usana nakwo okwo korwa polisi, twarikire kera egento twakorire, goikera bono iga twaretire omobere. Korende ase ensemo yaye omogaka o nyagosira Vincent Onserio nigo aichanire nase ki abana baye bakobiswa nenka y'omong'ina, Abwo bono batamigwa na koirwa Nairobi. Nonya nabo nigo anyarire koboria eserekari enyare gosoa gati erio anyare koiranerigwa abana baye. Naki nabekire ase eserekari endendere abana abwo barore ase bagotoka, narikire estatement mpaka abana abwo barigwe ase bagotoka, ewiki egocha nabateba omokerere narerire naisanekire, eserekari enyare komoreka abana abwo mpaka Nairobi, enyare koegwa abana bane, mbere nabarobwo. Aiga amoborio natigarete. Korende nonya nabo, chiombe nchiakanetwe. Nase ki enka y'omosubati etatagete omwana obo aenigwe ase konya asogete? Naende nase ki babisa abana ba nyagosira na kobatamia gochia Nairobi? Omogaka Vincent naegwe gose abana baye? Onsi nkianda ikomi neri buna magega y'ababere abagotigana ase egeka bono nigo amakweri abaretire amo. Koripoteria Ndizi TV korwa chinsemo chia Kiogoro, ime y'Ekaunti ya Kisii, riterana inche nkorokwa Vincent Onyancha.